أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай хьалха дийца а дийцира, ийман дина хила болуш болу нехан куьцаш дуьйцучу хенахь, эцу иймане декъош вай дуьйцучу хенахь, эцунах цхьа дакъа ду элира вай, шен къамелехь бакълуьйш хиларий, шен къамелехь доцург ца дийцарий, шен дуьненан маслахьат бахьана долуша АллахӀ Деле а вицвина, АллахӀ Делах эхь, бехк а дайина, доцург ца дийцар, бакъдерг дийцар, харцдерг ца дийцар аьлла. Делахь цкъа дийча кхачо ца хуьлуш тера ду вай, вай дерриге дацахь, делахь дукха долчу хьолехь, доцург дуьйцуш, харцдерг дуьйцуш, шайна Ӏехалахь юьртакъеди, имам, бирибде дӀа воцуш, Ӏехо гӀерташ, тӀаккха цхьа хила ма-дезза, эца цӀена дац вай, бусалба вежарий. Вай юкъара хьал хьалаьцча. Харцдерг дуьйцу, доцург дуьйцу, шен гӀуллакх чекхдалахь, харцдерг дийцина имамина, кхин верг охьа а таӀийна, цуьнан хьакъ эша а дина, цуьнан зулам а дина, дуьненан маслахьатан цхьа кӀеззиг хила долуш долу хӀума бахьана долуш, АллахӀ Дела шена оьгӀазвойту цхьаболчу наха. Имам Ӏехийна, и нах охьа къарбина, и цхьа хьаоьцуш хила долуш долу хӀума дац доккха хӀума. Мел доккха хилча а, цунах беркат цуьнан хир долуш дац. Амма харц луй аьлча, харц луьйш накъостий а дукха хуьлу вайн юккъехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакълийначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала харцдерах Ӏалаш дойла вай бакъ долуш. Сийлахь волу АллахӀ Далла ца беза харц дерг дуьйцуш. Сийлахь волчу АллахӀ Далла ца беза харц тоьшалла дийриш а. Сийлахь волу АллахӀ Дела безаш вац бакъонна тӀера дӀабевллаш. АллахӀ Далла бакъ луьйш берш беза-кх. Шен мел зулам хир долуш делахь, мел шен эшам хир болуш балахь а, бакъдерг дуьйцуш хила болуш болу нах а, уьш Делан гергара нах бу. Уьш бу авлияаш. Бакъдерг дуьйцуш. Маттаца лера и кхачо яц, ша лелош долчуьнга, ша олуш долчуьнца, ша дуьнен чохь шен дахарехь а бакълуьйш хила везаш ву и стаг. Багахь амма, вай даим олуш ма-хиллара, мунафикъинаш ма баьххий: «Нашхаду иннака ла расулуллах». Делан Элчанна тӀе а боху, Делан Элча, хьо баккъала элча хилар тешалла ма до шаьш, ма баьхха цара вайн Элчанна тӀе а оьхуш. «Валлаху яъламу иннака ла расулуху, валлаху яшхаду иннал мунафикъина лаказибун». Амма АллахӀ Дала гучубаьхна-кх уьш. АллахӀ Дала боху, шена хаьа и шен элча вуй, шу харц луьйш хилар тӀехь тешна а ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Багахь бахар кхачо яц, ша лелош долчуьнца а, шен дерриг дахар а бакъ луьйш чекхдаьлла вацахь иза, АллахӀ Дала вайх цхьа а къобалвийр волуш вац. Цундела бакъдерг дийцар, харц долчунах Ӏалаш валар, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хеттарш дечу хенахь, бусалба стагера иштта хӀара къа дала тарлой аьлча, бусалба стагера цкъа и тайпа ма нисло. Бусалба стагера иштта хӀара къа хила тарлой аьлча, дера бусалба стагера наггахь и тайпа хӀума дала а тарло, и ледарло яла тарло цуьнгара. Бохуш цхьацца даккхий къинош дагардичи, тӀаьххьара оцу кхоччуш волчо аьлла-кх, Делан Элча, бусалба стаг харцдерг дуьйцур дуй? Харц тоьшалла дийр дуй? Харц долчу хӀуманна тӀе а хӀуттур вуй иза? Шен къамелехь пуьташ буттур буй цо? Аьлча Делан Элчано: «ХӀан-хӀа», аьлла-кх, бусалба стагегара и тайпа хӀума дала йиш яц аьлла. Цундела вай Ӏалаш дала дезаш ду-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакълийначарах дойла вай. Бакълера иза хӀун ду аьлча, иза дер ду дош долчу хӀуманна стам беш дерг. «Фа инна сидкъа хулукъун каримун», бакъдерг дийцар, иза чӀогӀа хаза гӀиллакх ду иза. ЧӀогӀа хаза гӀиллакх ду иза, ткъа гӀиллакх долуш верг бен ялсамане чу гӀур волуш вац. Иза гӀиллакхашех цхьа гӀиллакх ду иза. «Ва ла юттасафу бихи илла зу ал-къалби салим». Баккъала шен дог цӀена долуш верг, баккъала АллахӀ Дела везарг бен, оцунна бен шен тӀехь хӀуттур доцуш куц ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до вайга, бусалба вежарий: «Я айюхаллазина аману». ХӀай ийман диллина нах! Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхойкху вайга: «Иттакъуллаха», шех кхералашний. АллахӀ Делах кхерар хӀун ду вай дийцар-кх? АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу важибаташ кхочушдарий, АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддитарий. «Ва куну маӀас садикъин», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакълуьйчарах хилалашний, бакълуьйчаьрций хилалашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бакъ долуша, и бакъдерг дийцар, и бакъдерг дийцаре, бакъдолчун тӀехӀоттаре озоша, диъ хӀума ду-кх. Хьалхарниг: «Ал-Ӏакълу», магуш волу, шен кхетамехь хила волуш волу стага, цуьнан хьекъало бакъдерг дийца эр ду цуьнга. ШолгӀаниг, исламо бакъдерг дийца боху цуьнга. КхоалгӀаниг, ал-муруату, ша къонах валахь, оцу къонахалло омра дийр ду цуьнга бакъдерг дийца аьлла. Къонахалло. ДоьалгӀаниг хӀун ду? Хьуббул иштихари бихи. Адамашна хьалха, Далла хьалха бакъ луьйш верг ву аьлла, и хаза цӀе езар ду-кх. Оцу диъ хӀумано омра до бакъдерг дийцарий, харц долчунна Ӏалаш валарий. Харцдерг и дуьйцуш валахь, харц долчу хӀуманна и тӀехӀуттуш валахь, уггаре а хьалха муьлха куц дайна цуьнга аьлча, Ӏеламнаха боху, къонахалла бохуш хилла долу цӀе яй цунна. Харцдерг хьан дийца ма волавеллина, къонах боху цӀе яй хьан. Цул тӀаьхьа исламах галвели хьо, гӀелвели хьо, ийман дуьйхи хьан, АллахӀ Дела оьгӀазвахийти хьан, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу, цӀена хила долуш долу хьекъал кхечу агӀор хьовзаде ахьа, вочу агӀор хьайн цӀе яккхийти ахьа. Ас-сиддикъ мила ву аьлча, хӀува ар-раджулул касиру сидкъи. Иза ву-кх даиманна бакъдерг дуьйцуш верг ву иза, бакъдолчу хӀуманна даиманна тӀехӀуттуш верг ву иза, ва ман ла ясдуру минху ал-казиб ва шахадату зур. И ву иза, цкъа а шега харцдерг ца долуьйту цо, я харц долчу хӀуманна цкъа а тӀехӀуттуш харц доьшалла деш вац иза. Сиддикъунаш, и бакъдерг дуьйцуш хила бу, и сиддикъунаш, уьш муьлш бу аьлча, къавмун дунал анбияи фил фадилати. Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа тӀаьхьа догӀуш хила долуш долу дарс сийлахьволчу АллахӀ Дала царна делла-кх. Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа царал беза цхьа а вац-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Ва ман ютиӀиллахӀа ва расул, фа улаика маӀаллазина анӀамаллахӀу Ӏалайхим минан набиййина ва сиддикъина ва шухӀадаи ва салихьин, ва хьасуна улаика рафикъа». Оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг милла валахь а, оцу АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилларг милла валахь а, уьш хир бу кхана догӀучу къематдийнахь сийлахьволчу АллахӀ Дала шайна даккхий ниӀматаш делла хила болуш болчаьрца царний, пайхамаршца царний, цу тӀаьхьа муьлхачу хьагӀийна хьовсана шайн бусалба вежарий. Сиддикъинашца царний, пайхамаршна тӀаьхьа АллахӀ Дала бакъдерг дуьйцуш хила болуш болнаш хьагӀийна-кх. Цундела пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар деза даржа, иза шайн къамелехь бакълуьйш хила болчу, шайн къамелехь харцонах Ӏалашлуш хила болчарна дӀаделла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. Уьш хир бу-кх пайхамаршца царний, сиддикъинашца царний, ва шухӀада, Делан дин айба гӀерта шайн синош дӀаделла хила болуш болу гӀазоташ кхузткъа бен ца хьагӀийна-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. Царел хьалха баьхна бакъонна тӀехь болуш хила болуш болу нах. Ва салихьин, уьш Делан цӀена Ӏибадат деш хила болуш болу лайш, цаьрца царний хир бу уьш аьлла. Ва хьасуна улаика рафикъа, тӀаккха сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, ма дика накъостий бу уьш, ма дика лулахой бу уьш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, цаьрца царний дӀагулдойла вай. Фал ийману асасуху ас-сидкъу. Ийман диллина ву, ийман ду аьлча, оцу иймане бух хӀун бу аьлча, бакъдерг дуьйцар. Ша лелош хила долуш долу цӀена Делан дуьхьа лелош хилар. Цхьана а хӀуманна маслахьатана а доцуш, цӀена ша лелош дерг цӀена хилийтар. Ван нифакъ асасуху ал-кизб. Ткъа мунафикъалла, цуьнан бух харцлер, доцург дийцар, харц долуш долчу хӀуманна тӀехӀоттарий ду боху. Фала яжтамиӀани фи Ӏабдин абадан, цхьана лайгахь и ши куц цкъа а хир а дац-кх. Бакълерий, харцлерий цхьана стагехь дан йиш йолуш дац, хӀунда аьлча бакълер иза ийманах ду, харцлер иза мунафикъах долу дела. Ва явмал къиямати ла янфаӀул Ӏабда илла сидкъу. Кхана догӀучу къематдийнахь оцу лайн цхьана а хӀумано пайда бийр ма бац хьуна, дуьнен чохь мел ницкъ болуш и хиллехь а, дуьнен чохь мел дукха накъостий болуш и хиллехь а, дуьнен чохь мел вехаш стаг и хиллехь а, мел лакхара стаг и хиллехь а, цуьнан дуьнен чохь а оцу АллахӀ Делаца бакълеро бен, оцу АллахӀ Делаца бакълела, ша лелош хила долуш цӀена леладарий, шен къамелехь бакълуьйш хиларо бен, цхьана а хӀумано кхин пайда бийр болуш бац-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ХӀаза явму янфаӀу ссадикъина сидкъухум». Иштта ду хӀара къематде ду-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта ду хӀара. Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь бакълуьйш хила болуш болчарна пайда бен долу де ду хӀара. «Лахум джаннатун таджри мин тахтихал анхар». Дуьнен чохь шаьш бакълийна хила болуш болнаш, шен буххул татолаш лелаш, инзаре чӀогӀа хила йолуш йолу бошмаш хир ю царна, ялсаманенаш хир ю царна. خالدين فيها أبدا. Даиманна оцу ялсаманен чохь хир бу-кх уьш. Оцу ялсаманен чу гӀур бу алар боккха а бу бусалбачу нахана. Оцул а боккха а буй те аьлла, боккха а бу-кх уьш. Даиманна цу чохь хир бу алар сийлахьволчу АллахӀ Дала, даиманна шен цӀена хила болуш болу лайшна тӀебоккхуш бу-кх и кхаъ. ХӀунда аьлча, цкъа мацца а цкъа дӀадер долуш долу хӀума ду, гӀайгӀане вер ву стаг. Амма ялсамани чу вахана хила волуш волу стаг цкъа а дӀавер вац оцу ниӀматашах, иза вуно боккха а и болу дела. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Иштта бакълийна хила болуш болнаш. Уьш бакълийна хила болуш болнаш, уьш АллахӀ Дала Ша реза хили царна боху. Ша реза хили царна, Ша царна делла хила долуш долу даккхий ниӀматашна, иза уьш реза хили боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, царах дойла вай. ذلك الفوز العظيم، ذلك الفوز العظيم, ма йоккха докъалалла ю-кх иза. والصدق جسر إلى الجنة. Оцу хьан хӀуманна цхьана хих дехьа волуш хилча хьуна тӀай дезарх терра, оцу тӀайх тардина, и бакълуьйш хилар, бакъонна тӀе хӀуттуш хилар, харцонах Ӏалаш валар, иза ялсаманен тӀедоьду тӀай ду аьлла-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: إن الصدق يهدي إلى البر. Хьо бакъдерг дуьйцуш валахь, хьо даимана хьайн къамелех харц долчух Ӏалашлуш хьо валахь, эцу хаза хин долуш долчу гӀиллакхо хьуна кхин дика белхаш хьабоьллур бу хьуна. Кхин хаза хин долуш долу Ӏибадаташ хьадоьллур ду хьуна сийлахьволчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу белхаш дойтур ду хьоьга АллахӀ. وإن البر يهدي إلى الجنة. Ткъа и дика белхаш, и хаза хин долуш долу Ӏибадаташ, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, и эцу белхаша и стаг ялсаманен чу а озор ма ву хьуна. И лайно бакъдерг дуьйцур ма ду хьуна, харц долчух Ӏалашлуш, и бакъдерг дуьйцуш мел ву, Далла гергахь сиддикъ ву иза аьлла, шен цӀе а хир ю цуьнан. Цундела ма доккха хӀума ду сийлахьволчу АллахӀ Дала хьо сиддикъ ву аьлла хьуна цӀе тиллар. Ма доккха дозалла ду и, сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة. Ялх хӀума шена тӀелаца, ша шуна ялсамане тӀелоцу шуна. اصدقوا إذا حدثتم. Шаьш къамел дечу хенахь, шайн къамелехь бакъдерг дуьйцуш хилалашний. وأدوا إذا اؤتمنتم, шайга белла хила болуш болу тешам, и буьззина кхочуш белашний. وأوفوا إذا عاهدتم, шаьш тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, шаьш тӀелаьцна дийр ду аьлла хила долуш долу хӀума, и чекхдаккхалашний. واحفظوا فروجكم, шайн бехке меттигаш хьарам долчух Ӏалашъелашний. وغضوا أبصاركم, шайн бӀаьрсахьега хьажа хьарам долчух Ӏалашделашний. وكفوا أيديكم, хьарам долчух шайн куьйгаш Ӏалашделашний. Нагахь санна и боху аша бахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хила болчарна ялсамане тӀелоцу ша боху. И ша дерриш шен дагардеш, ша бусалба вежарий, ма хаза гӀиллакхаш ду уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн хьагайтина, вайга весет дина хила долуш долу гӀиллакхаш ду-кх уьш. Къамелехь бакълуьйш хилар, шега белла хила болуш болу тешам ларбар, ша тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекхдаккхар, шен бехке меттиг Ӏалашъяр, шен бӀаьрса хьарам долчух Ӏалашдар, не кхечун зулам дарх а, кхечун зулам дарх шен дегӀан меженаш Ӏалашъяр а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина весет ду иза. Делан Элчан дерриге гӀиллакхашех цхьа гӀиллакхаш ду-кх уьш. Иштта АллахӀ Дела, эцу Делан куцашех цхьа куц ду-кх бакълер. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ومن أصدق من الله قيلا. Олуш дерг шелла бакъ олуш верг мила ву те? Кхечу аятангахь: ومن أصدق من الله حديثا. Къамелехь шелла бакълуьйш верг мила ву те? Цхьа а вац сийлахьволчу АллахӀ Делела бакълуьйш. فالصدق أهم صفة تميز بها الأنبياء. Делан гергара нах, пайхамарш, и элчанаш, церан уггар коьрта а хила долуш долу куц ду-кх и бакълуьйш хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен цхьаболу элчанаш багарбечу хенахь: واذكر في الكتاب إبراهيم, а хьахаде аса тептар чохь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, إنه كان صديقا نبيا. И вара хьуна аьлла, сийлахьволчу АллахӀ Дала ИбрахӀим хьестош боху, чӀогӀа бакълер долуш вара иза, бакъ элча вара иза. Кхечу аятангахь: واذكر في الكتاب إسماعيل, а хьахаде тептар чохь ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, إنه كان صادق الوعد, вара-кх ша тӀеэцна хила долуш долу хӀума бакъ тӀеоьцуш, кхочушдеш вара иза, وكان رسولا نبيا, и вара-кх элча а, пайхамар а вара иза. واذكر في الكتاب إدريس, а хьахаде тептар чохь Идрис хьахаве ахь, إنه كان صديقا نبيا, пайхамар вара иза, шен къамелехь чӀогӀа бакълуьйш вара иза. Иштта шен цӀена хила болуш болу а, и пайхамарша а хьестош сийлахьволчу АллахӀ Дала. Кхин ду цу хьокъехь аяташ, Уьш хьастош церан даимана, церан куц хьадалош, церан гӀиллакхаш хьадалочу хенахь уьш бакъ луьйш хилар. И шайн къамелехь бакъдерг дуьйцуш хилар гучудаьккхина-кх сийлахьчу АллахӀ Дала. وإمام الصادقين هو محمد صلى الله عليه وسلم, и бакълуьйш болуш болчеран имам ву-кх вайн элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. وقد كان يلقب قبل البعثة بالصادق الأمين, ша пайхамар валале хьалха, шен къоман юккъехь ша тӀех бакълуьйш хиларна а, шегахь тешам тӀех боккха хиларна а, шен къомо шена цӀе тиллина вара иза, бакълуьйш верг ву иза, шегахь тешам болуш верг ву иза аьлла. Цхьа аӀраби тӀевеана Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и пайхамар ву аьлча, цуьнан юьхь ма-гина хуур ду шена и пайхамар валахь, я шен къамелехь хастуьйсуш верг валахь аьлла, Делан Элчанна юьхь хьаьжча тӀевеара иза, Делан Элчанна юьхь гинчу хенахь, цо аьлла-кх: «والله ما هذا بوجه كذاب», вай Дела вара, харцдерг дуьйцуш ма вац иза. И юьхь харцдерг дуьйцун юьхь ма яц аьлла. Иштта Ӏабдулла, Салам кӀант Ӏабдулла жуьгти Ӏеламнаха уггар гӀарабевлла хила болуш болу, дуккха Ӏилма долуш болчарах цхьа Ӏелам стаг ву иза, вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дина хила долуш долу тешалла. Вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара АллахӀ Дала шена дин доссийначу хенахь, ша пайхамар хила хаьржинчу хенахь, цуьнан кхаа шарахь и дин къайлаха кхайкхош, кӀеззиг накъостий тӀе а гулбалийтина, цул тӀаьхьа: «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين», хӀинца хьайга омра динарг гучудаккхалахь, цхьа а тергал ма велахь, АллахӀ Дала омра динчу хенахь, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дин гуччохь кхайкхо аравелира иза. Сафа олучу лом тӀе хьалавелира иза. Цо мохь туьйхира хьенехийн тӀаьхье, хьенехийн доьзалш бохуш, массо а гаьннах, шайн къурайш тайпа массо а гаьннах болуш болчу нехан цӀераш йохуш нах тӀегулбира цо. Уьш тӀе а гулбелла, ас-Садикъул Амин аьлла, шайн цӀе а йохуш, цкъа а харцдерг дийцина а воцуш, цкъа а шегара жимма а и ма дина делира цо аьлла, хӀума даьлла а воцуш хила волуш вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шайга мохь а бича, и билггал цхьа хӀума дуй хууш, тӀаьхьахьуьйдира нах, тӀегулбелира уьш, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ай шен къам, хӀо лом тӀехьа цхьа эскар ду вайна тӀелетар долуш, оцу эскаро вай хӀаллакдийр ду аьлла, ша шуьга цхьа хаам беача, ша бакъвийр варий аша?» аьлла. Вукхара аьлла-кх цуьнга: «ما جربنا عليك كذبا يا محمد». ХӀай Мухьаммад, цкъа а ахь харцдерг дуьйцуш гина ма дац шайна, бакъдийр дара шаьш ахь аьлларг аьлла. Иштта оцу керста наха иштта тешалла дина-кх вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдерг дуьйцуш хиларх тешалла деш хилла-кх цуьнан гуттар а чӀогӀа мостагӀалла лелош, цуьнца тӀемаш беш хила болуш болчу наха а. Цара хьалаьцча Абу Суфьян, цул тӀаьхьа ма ислам тӀе а эцна, пайхамаран сахьаби хилла иза, делахь а юьххьехь Делан Элчанна дуьхьал тӀемаш беш, шен даьхнийн царна эскар гулдеш, царна герз оьцуш, тӀаккха тӀом бина ву-кх иза Делан Элчанна дуьхьал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано ша хӀижрат динчу хенахь, дуьненан паччахьаш, оцу заманахь болуш болу баккхий паччахьашка кехаташ дахьийтина хилла ислам тӀеэца, тӀедерза аьлла. Оцу дахьийтина долуш долу кехаташех цхьаъ ду ХӀиракъал олучу оцу заманахь Рум олучу паччахье дахьийтина хилла и кехат. И муьлха зама хилла аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къурайшийн а тӀом бийр бац, 10 шарахь вайна юкъахь тӀом хир бац аьлла, машар бина хилла юкъ ю иза. Оцу заманахь йохк-эцар лело Абу Суфьян шен накъостий а эцна, оцу махка вахана а хилла, ткъа Делан Элчано Мадинатера дӀадахьийтина хилла долуш долу кехат оцу ХӀиракле дӀакхаьчча хенахь, цо аьлла-кх оцу къомах, цуьнан къомах цхьа а вуй хӀокху шен махкахь аьлла. Эцна нисбелла Абу Суфьяна, тӀаккха аьлла: «Ву, церан къомах тхьамда а волуш, гуттар а гӀараваьлла а волуш, Абу Суфьян ву вай махка веана, йохк-эцар лело. Шена тӀе а валаве иза», аьлла, Абу Суфьян шен накъосташца оцу паччахьо шена хьалха хьавалийна. Ша хеттарш дийр ду хьоьга, шега бакъдерг а дуьйцуш хеттарш жоьпаш ло аьлла. Цо и тӀебаьхкинчу хенахь аьлла-кх цаьрга, ша пайхамар ву бохуш хила волуш волу, шен кехат даийтина хила волуш волчу уггар гергарниг мила ву шух аьлла. Абу Суфьяна аьлла-кх: «Ша ву-кх тхуна юккъехь уггар цуьнан гергара стаг». ТӀаккха оцу паччахьо хаьттина цуьнга: «كيف نسبه فيكم؟» Шен дай бух муха болуш ву и шуна юккъехь, бух болуш стаг вуй иза аьлла. Абу Суфьяна аьлла-кх: «هو فينا ذو نسب», аьлла. Бакъ ду, тхуна юккъехь гуттар а бух болуш ву иза аьлла. Цул тӀаьхьа элира: «Цо дийцина хила долуш долу цул хьалха шуна юкъахь цхьа а дуьйцуш ваьллера аьлла. Абу Суфьянас боху: «ХӀан-хӀа, цул хьалха и къамел деш цхьа а ца ваьллера тхуна юкъахь». Вукхо хаьттира: «فهل كان من آبائه من ملك؟» Цул хьалха цуьнан дайшах цхьа а паччахь хиллий аьлла. Абу Суфьяна элира: «ХӀан-хӀа, цуьнан дайшах цхьа а паччахь хилла а вац», аьлла. Юха а хаьттира оцу паччахьо: «Цуьнан тӀаьхьа хуьйцуш хила болуш болнаш гӀийла нах бу, миска нах бу я атто болуш болу нах бу?» аьлча, Абу Суфьяна ша элира боху: «ХӀан-хӀа, цуьнан тӀаьхьа хуьйцуш берш гӀийла нах бу», аьлла. Юха вукхо хаьттира: «أيزيدون أم ينقصون؟» ТӀаьхьа хуьйцуш хила болуш болу нах дебаш бу цуьнан, я кӀезиг луш бу цуьнан аьлча, Абу Суфьяна элира: «بل يزيدون», бакъдолуш, накъостий дебаш бу цуьнан аьлла. Юха вукхо хаттар дира: дин юкъаваьллачул тӀаьхьа, и дин тӀеэцначул тӀаьхьа, динан юха реза а ца хилла, и дин Ӏаддитина дӀаволий цуьнан тӀаьхьара цхьа а аьлча, Абу Суфьяна юха элира: «ХӀан-хӀа, цуьнан дин юкъавахана хила волуш верг цхьа а юхаволуш вац-кх», аьлла. Юха хаьттира оцу паччахьо: «Цкъа а цуьнгара пиччаш боттар, харц дерг дийцар гиний шуна, оцуьнца цхьаьна дегабаам хиллий шу цу хьокъехь?» аьлча, вукхо элира: «قلت لا». Абу Суфьяна элира: «ХӀан-хӀа, цкъа а харц дерг дийцина вац иза», аьлла. Юха хаьттира оцу паччахьо: «Цкъа а ямартло йина вуй иза?» аьлла. Абу Суфьяна элира: «ХӀан-хӀа, ямартло еш вац иза. Бакъду, — элира цо, — шайна юккъехь цхьа машар бу бина. ТӀом бийр бац аьлла бина машар бу, и машар цо ларбийр бу бац ма ца хаьа шена. Цкъа а яха ямартло йина а вац иза, я харц дерг дийцина а вац иза», аьлла. Оцу Абу Суфьяна боху цул тӀаьхьа, ша ислам тӀеэцначул тӀаьхьа: «ولم تمكنني كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة». Делан элчанна ала цхьа хӀума ма ца хилира шен, хӀинццехь ша аьлла хила долуш и доцург. И 10 шеран машар бу шайна юкъахь бина. Цо и машар ларбийр бу бац ца хаьа шена, аьлла долуш и хӀума бен Делан элчанна ала кхин хӀума ца хилира шен. Юха вукхо элира: «Шуна юкъахь тӀемаш хиллий?» аьлча, вукхо элира: «Хилла шайна юкъахь тӀемаш», аьлла. Юха хаьттира оцу паччахьо: «ТӀенца омра деш ву шуьга иза?» Абу Суфьяна элира: «АллахӀ Дела цхьаъ хила волуш ву, АллахӀ Далла Ӏибадат де боху, цуьнан декъашхой ма бе боху, АллахӀ Дела цхьаъ ву боху цо. Шайн дайша жӀараш Ӏибадат дара, шайн дайша лелийна хила долуш долу и жехӀаннамаш Ӏаддита боху цо. Тхоьга ламаз де аьлла омра деш ву иза, къамелехь бакълуьйш хила аьлла омра деш ву иза, хьарам долчух Ӏалашвала аьлла омра деш ву иза, гергарлонаш ларде аьлла омра деш ву-кх иза», аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа оцу паччахьо и хеттарш а дина, цул тӀаьхьа оцу Абу Суфьяне элира: «Ша цуьнан тайпанах лаьцна хаьттира хьоьга, бух болчу нехан ву иза?» аьлча, ахь ву элира. Элчанаш даиманна сийлахьчу АллахӀ Дала шен бух тӀера бохкуьйтуш бу хьуна. Ша хаьттира хьоьга, цул хьалха и тайпа къамел дина, ша пайхамар ву бохуш шуна юкъахь цхьа а ваьллирий аьлча, ахь ца ваьлла элира. Цул хьалха цхьаъ ваьллехьара, ша шен ойла хила тарлора, шел хьалхара дийцина хила долуш долу хьа а лаьцна, цхьа хӀума деша лелаш хир ву иза аьлла. Ша хаьттира хьоьга, цуьнан дайшах цхьа а паччахь вуй, ахь элира вац аьлла. Цуьнан дайшах цхьа а паччахь хиллий, ахь элира вац, ца хилла аьлла. Хиллехьара шен ойла хир яра-кх, шен дай паччахьалла лоькхуш ву иза аьлла. Шен дайшкара дӀадаьлла хила долуш долу паччахьалла юханехьа хьалоькхуш ву аьлла ойла хир яра шен. Ша хаьттира хьоьга, харц дерг дийцар цкъа а иштта бох хиллий шу, харц дерг дийциний аьлча, ахь элира цкъа а харц дерг дийцина вац иза аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «Оцу нахана тӀехь харц дерг дийцар Ӏаддитина, оцу АллахӀ Далла тӀехь харц дерг дуьйцийла яц цо», аьлла. Ша хаьттира хьоьга тӀаьхьахӀуьттуш, лераме нах бу я гӀийла нах бу аьлла хаьттинчу хенахь элира, цуьнан тӀаьхьахӀуьттуш берш гӀийла нах бу аьлла. «وهم أتباع الرسل», даиманна а элчан юьххьехь хьалха тӀаьхьахӀуьттуш берш, элчан тӀаьхьахӀуьттуш берш миска нах ма бу. Ша хаьттира хьоьга, цуьнан тӀаьхьахӀуьттуш берш дебаш бу я гӀеллуш бу аьлча, ахь элира уьш дебаш бу аьлла. Иштта ду-кх оцу ийман боху, иштта бу-кх. Ийман боху иштта бу-кх, иштта деба-кх иза аьлла, элира цо. Цул тӀаьхьа ша хаьттира хьоьга, оцу динах чувоьллачул тӀаьхьа, оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвина, ислам тӀе а эцна чувоьллачул тӀаьхьа, юханехьа оцу динан реза а ца хилла, и дин Ӏаддитина юханехьа дӀаволуш цхьа а вуй аьлча, ахь элира вац аьлла. Иштта бу-кх оцу ийман боху аьлла, юха а элира цо. Ша хаьттира хьоьга, ямартло йой аьлла. Ахь элира, хӀан-хӀа, ямартло еш вац иза. «وكذلك الرسل لا تغدر». Элчанаш иштта даиманна ямартлонах цӀена бу хьуна. Ша хаьттира хьоьга, тенца омра деш ву аьлла. Ахь элира, АллахӀ Далла цхьанна Ӏибадат де боху цо, ширкаш ма де боху цо. Шайн дайша жӀараш Ӏибадат дар, и хӀума Ӏаддита боху цо, ламаш де боху цо, бакъдерг дийца боху цо, хьарам долчух Ӏалашдо боху цо, элира ахь шега. «فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين». Нагахь санна ахь ма-дуьццу, ахь ма-бохху и элча валахь, ша хьо меттехь хиъ Ӏаш хила волуш волу, шен когаш кӀелахь долуш долу латта хьадоккхур ма ду цо, элира цо. «وقد كنت أعلم أنه خارج». Ша вара и элча вогӀур вуй хууш. ولم أكن أظن أنه منكم, амма и элча шух хир ву ойла ца хиллера шен, и элча хилар иштта бакъдина-кх цо. Абу ЖахӀил, и Абу Суфьян хьахийначуьра, и Абу Суфьян къонах хилар хӀун ду? И Абу Суфьян къонах хилар хӀун ду, ша кеста воллушехь, оцу замангахь? Иза Делан элчанца, шен даьхнинца, ша велла а Делан элча, ведарг Ӏоьццул Делан элчанца шен мостагӀалла доллушехь, хӀетте а Делан элчанна тӀехь цхьана меттехь харцдерг ца аьлла-кх цо. Цундела и дин ца хилча а, и адамалла, къонахалла и юьсу адамегахь. Дин дацахь, хӀетте а цуьнгахь адамалла, къонахалла елахь, харцдерг дуьйцур дац-кх цо. Абу ЖахӀил, Махрама кӀант Мисвар олуш цуьнан ден йишин кӀант хилла. Цо хаьттина хилла и сан ненаша аьлла: «فهل كنتم تتهمون محمدا بالكذب؟» Мухьаммад цкъа а харцдерг дуьйцуш хааделла дуй шу аьлла. Ша дуьйцург дийцаде хьалха, цул хьалха йолчу замангахь цкъа а харцдерг дуьйцуш хезний вайна цуьнгара аьлча, вукхо элира: «Ай сан йишин кӀант, валлахӀи, аьлла, деза дуй боху-кх Абу ЖахӀилс, لقد كان محمد فينا وهو شاب يدعى بالصادق الأمين». Мухьаммад жима стаг волчу хенахь дуьйна, шайна юккъехь бакъдерг дуьйцуш верг, шегахь тешам берг ву аьлла шена цӀе тиллина ма ву хьуна. «فما جربنا عليه كذبا قط», цкъа а цо харцдерг дуьйцуш, цо галдаьлларг дуьйцуш цкъа а хиъна ма дац хьуна аьлла. Ткъа оцу Мисварца хаьттира: «فما بالكم لا تتبعونه؟» ХӀунда ца догӀу шу тӀаккха, оццул бакъдерг дуьйцуш хилча, цкъа а цуьнгара харцдерг дуьйцург шайна гина а ца хилча, я хезна а ца хилча, цунна тӀаьхьа хӀунда ца догӀу шу аьллачу хенахь, Абу ЖахӀилс аьлла хиллера: «التنازع مع بنو هاشم», аьлла. Эцу Бану ХӀашима Делан элчанна керта ю уьш, цаьрца царна Ӏиттаделла хиларна, цаьрца царна къовсаделла хиларна тӀаьхьа ца догӀу шаьш аьлла. Эцу Абу ЖахӀилс тӀехь и бакъдерг дуьйцуш хиларий, и бакъ элча хиларан тешалла дина-кх. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий, къонахалла лоьхучунна, сийлалла, дозалла лоьхучунна вайн Делан элчангахь ду-кх масал. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а агӀор хаза хин долуш долу гӀиллакхаш гайтина вайна. Цунна тӀаьхьа ваьзнарг бен сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалвийр волуш вац, хӀунда аьлча шена тӀаьхьа ваза, шегара хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэца ваийтина ву и сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа цуьнан къамелехь, вай хӀинца дина долуш долу къамелехь вайн гучудели, кхеттал хӀума дийци вай, исламо вайна харцдерг дийца магош ца хилар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтина хила долуш долниг бакъдерг дуьйцуш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъдерг дийцинчарах дойла вай.